Góðu gestir, ég býð ykkur hjartalega velkomin hingað í Þjóðarbókhlöðu og við hefjum nú dagskrá og til minningar Jón Árnason og fyrsta atriði á dagskráni er afhjúpun á minnismerki Jón og það er menntamálaráðherra Lilja Dögg Alfreðsdóttir sem stígur í pontu. Gjörðu svo. Takk fyrir. Góðu gestir, í dag heiðrum við minningu Jóns Árnasonar, þjóðsagnasafnara og landsbókavarðar og mér langar að byrja á því, það er svolítið persónuleg og segja frá einni þjóðsögu sem ég algjörlega alinn upp við og ætla, það er auðvitað Djákninn á Myrká. Máninn líður, dauðinn ríður, sérðu ekki hvítan blett í nakka mínum, garum, garum. Býttu hérna, garum, garum, með ég flytan baksa, baksa, upp yfir garða, garða. Og það var þannig á mínu heimili að ég beið alltaf gríðarlega spennt eftir því að pabbi kemur heim til þess að lesa þjóðsögunar. Og þetta auðvitað gerði það að verkum að þessi kona, hún var svolítið myrkvalin. Mér fannst þetta var svona, hvað getið sagt, þetta var svona samband manns við þjóðsöguna voru bæði sko óbóðsleg spenna, svolítið kvíði af því að maður var svolítið myrkvælin út af þessu og svo var verið að lifa svolítið inn í þessar sögur. En alltaf var þetta eftirvænting, að bíða eftir því að það væri komið heim á kvöldin, þjóðsöguna teknar upp og lofan lestur myndi hefjast og svo fór maður auðvitað að lesa þetta fyrir systur sína og svo framvegis og svo framvegis. Ég vil líka nefna það að þetta er þessar þjóðsögur og það sem Jón auðvitað lagði á morgun er auðvitað svo einstakt að það býr í huga okkar allra. Og það er auðvitað gríðarlega mikilvægt að þegar við erum með ekki bara Íslendingasögunar heldur þessi ævintýri sem þjóðsögunar eru að við látum að þessi þekking að hún flytist á milli kynslóð. Það er líkil allra. Og það er gaman frá því að segja í gærkvöldi voru þrjár stelpur að gista hjá dóttur minni. Og ég var nú pínulítið viðurkynni það svolítið þreytt eftir vikuna og daginn og það var ríkisráð og eitt og annað. Og ég er sofnuð, nýbúin að horfa á hérna frábæra þætti Rómanó fjölskylduna. Svo er ég vakin upp klukkan 11:30, mamma, þú verður að koma og segja okkur sögur, eina draugasögur. Og það auðvitað kemur allt frá þessu hérna. Og ég byrja auðvitað að segja draugasöguna. En vitiði hvað, svo var ég að sofna, svo endur svo kemur Áslaug Arna, það er bara Áslaug Arna, það er ekkert í sögunni, þá var eitthvað konar bara sofnuð. Yeah. Það er bara að tala upp úr svefni og segja frá þessum blessaða degi. En nú vita þær allar þessar 9 ára stelpur í Fossvogsskóla hver Áslaug Arna er í dómsmálaráðherra út af þessari sögu. En nema hvað, að, eins og við vitum að við erum auðvitað hér að heiðra minningu Jóns. Og hann var auðvitað mikill frumkvöðull og mikilvægur brautryðandi. Hann var fyrsti bókavörður, styrtsbókasafnsins og landsbókavörður. Hann kom á stofnun forngripasafns Íslands og veitti því forstöðu, en það var síðar Þjóðminjasafn Íslands. Mikið sem Jón, og það er alveg ljóst að hann, eins og við vitum, hann auðvitað hafði gríðarlega metnað fyrir hönd þjóðarinnar að safna auðvitað öllum bókum og við myndum reisa vegleg bókasöfn auðvitað til þess að metta þjóðina. Þannig að ég er ekki nokkrum vaf það að hann hefði verið mjög, honum hefði fundist mjög tilkomið mikið þjóðabóklaðan okkar og hvernig við höfum svona borið okkur að. En eitt er ég þó vissum að hann væri ekki ánægður með og það er það sem við þurfum öll í sameiningu að taka á. Það er bara hvar þjóðin stendur í lestri og hjá ungum börnum. Og ég ætla að ég mun segja þetta núna hvað sem ég kem. Við verðum að láta börnin lesa meira, 15 mínútur á dag duga ekki. Þetta er besta vísbendingin það hvernig fólki vegnar í lífinu, hvernig þið líður, allar rannsóknir benda til þess og hvaða tækifæri og staðan er bara ekki nógu góð. Og við verðum að taka okkur á hvað þetta varðar og þjóðsögunar eru auðvitað líka lykillinn að því vegna þess að það eru svo spennandi. Það eru auðvitað að kveikja í krökkunum og þær þurfum auðvitað að vera líka þá og þær eru auðvitað alltaf að vera aðgengilegri og aðgengilegri.
En góðir gestir, Jón Árnason var sannlega réttum maður á réttum stað og réttum tíma. Honum getum við þakkað svo margt og ekki síst þróun sjálfsmyndar okkar sem menningarþjóðar sem byggi yfir andlegum auði og sjálfstrausti til að vera þjóð meðal þjóða. Og það því sannur heiður að fá að vera hér og afhjúpa lágmynd honum til heiðurs á þessum merkastað sem við erum hér í dag. Og þá bara gerir ég svona. Til fyrsta sinns ég gerir svona. Gjörðu svo vel. En við erum auðvitað hér samankomin. Dagskráin gríðarlega spennandi og ég verð að segja og ég vil þakka afmælisnefndinni og þeir sem sjáum að heiðra minningu Jóns Árnasonar á 200 ára afmælinu. Það gríðarlega mikilvægt að gera þetta eins og við erum að gera þetta. Komu sig inn í skólana, halda ráðstefnur, halda þessu lofti og ég ekki þetta sko að grínast þér að segja sko gærkvöldið og með þessu stelpur, það byggir á þessum þjóðsögum og hvernig maður sjálfur alinn upp og við þurfum að halda þessu öllu til haga. Við góðum gestir, takk fyrir mig, njótum til þess að vera saman í dag og heiðrum minningu þessa mjöga manns. Takk fyrir. Velkomin.